Untuk makan semua ini. Ngana bagus kang depe pa kita do entuangal. HP Al Bisa langsung ini kan? Nda, HP ada pa Alfian. Yang iPhone. HP nda bisa, nda bisa. HP ada pa Alfian. Ayo, ayo. Kita mau ambil ini kan udah datang. Wah, dia Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Ki, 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 ayo, Ki. Ki, boleh, boleh, Ki. Ini, Ki. Bibi. Wih. Baru satu datang, guys. Lantalala. Baru pasang so 2000. Gap, ini apa, Gap? Tahu? Hah? Nda mau makan begini. Hah? Puas, tapi kita nggak tahu. Itu sosis. Buat saus buat daging. Sudah kali nasi putih. Putar, putar. Aduh, kalau ada telepon. Udah, yuk. Nda usah, nda usah. Ini sayang. Mana sih, Baby? Oh. Lu kasih kita di tasuk. So tak putar-putar. Kerja gue jadi kamera. Kasihan kamu lagi di kameramen ya, tapi padahal kamu sudah lapar ya. Tunggu ya, kameramen, sabar ya. Oh, idenya lagi, kita lagi rotasi. Iya. Tadi gue kan banyak kan dapat. Leper, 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 sendok. Mana sausnya? Saus sambal apa? Oke, sambal. Wih, minta so makanan apa ini dia? Kasihan kita. Madu sama garlic. Oh, yang madu aja. Yang madu murah. Ya. daging-daging apa so? Iya. Yang penting halal ya, halal. Halal. Nah, haram dikit nggak apa-apa. Ini depe ini potong-potong. Wih, depe potong-potong, kita heran. Hah? Itu aja deh, itu aja. Itu nggak boleh. Nanti kamu jatuh. Oh, oh. Iya. Nggak boleh. Ya, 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 ya. Nggak boleh. Nanti kamu. Ini taruh di mana nih? Aca mau makan. Eh, taruh di situ. Sini aja. Nggak boleh tahu. Lu kasiang kita heran. Kamu makan? Iya, ini mau ambilin makan nih buat kamu nih. Sini, sini, sini. Aduh, sayang, awas. Ini telur ada nasi putih. Ini apa ini? Ayam, ini ayam. Enak kan? Wah, Aca repotin sih. Ini daging babi, guys. Depe ikan lebih di mana? Orang kira so daging babi betul. Tidak, enggak. Ambil apa sih? Siapa? Di sini banyak muslim yang makan. Enggak buat lu. Hah? Nasi kayak buat ambil aja sembarangan. Di sini banyak muslim yang makan. Tuh banyak muslim. Banyak muslim yang makan ya. Oh, ini mau ayam, Pak? Sana lagi. Banyak muslim yang makan. Ini kan juga muslim. Ini juga kan Mas Tegarnya muslim. Eh, kalian itu beda-beda. Oh. Ya udah, tuh, kasih kita heran. Ini punya tante. Punya tante. Guys ya, Tante Lala kasih. Ini lagi viral di Jakarta ya, guys. Ini, Ca, Aca. Ini aja, Mama yang pergi ambil nasinya. Oh, ini tahu daging-daging apa ini, sayang, ya? So, ini tahu mana yang kita mau potong lebih dulu. Tapi Gap ini ndak campuran, tetap sama. Apa? Ini ndak campuran. Campuran apa? Tadinya. Enggak lah. Tuh, baca hijab semua. Enggak lah, salam dari Ternate. Kasiang manta, manta, la ilaha illallah. Manta, manta. Kasiang. Iya. Nasi putih belum, Mas? Iya. Mas, apa? Nasi putih belum? Iya. Wah, ada makan ini. Nana wa jatan mawolo uti, eh. Jatan mawolo uti, eh, nana. Gua ambil jo lain-lain, kasih kita ya. Ambil lain-lain. Bisa, bisa. Sikat, Tante. Iya dong, Mas Tegar, kita sikat. Sikat. Ajar. Kasih kita ya, rasanya ada. Guys, ini saus-saus terbaiknya, guys. Ih, bagerak sendiri tuh handphone. Nih. Wes, Melki, sadar. Ini kuahnya, ya. Spaghetti. Ada, ada. Spaghetti lewat. Ini kita makan kuahnya. Itu kan airnya di situ. Nah, jatah. Nah, madi lo hutu lepian. Madi lo hutu lepian. Eh, hutu lepian. Hutu le rafa. Madi lo hutu le rafa. Kasih. Masa kata pian begitu? Gila, kalau begitu punyanya Alfian, aduh. Satu, dua, tiga, langsung keluarkan dia dari kartu keluarga. Bismillah, guys, mari makan. Orang minum apa ya? Itu semua ada minumannya, tinggal dipilih. Itu ada es jeruk sama es teh manis. Nggak ada ambil forok di mana, setang? Di sebelah. Oh, berarti Tante Lala punya ini. Tunggu, tunggu ya. Dibilang ya, air minum, Ki. Hah? Air minum, bilang. Minum. Seruk, seruk. Ah, ya. Ambil sendiri lah. Iya. Ambil dulu ya. Guys, enak banget ya ini. Ini daging 13.000 per piece ya, guys. Nggak ada sayur, kang. Bismillah. Kok nggak ada salad? Jadi kok aku menikmati banget ya? Kasihan. di Manado, tante langsung dapa stroke. Pe pulang langsung stroke. Tumben lama dia bawa layangnya, dia tahu kita orang Manado yang makan. Rugi. Nasinya ya tunggu ya. Nasinya tunggu ya. Mas, Mas. Ki, minta nasi, Ki, minta nasi putih. Minta nasi putih. Mas, nasi putih dong. Nasi putih. Ya. Apa? Dari tadi kita heran. Dari tadi ngana kita heran. Banyak banget yang ini. Red peppernya. Parah banget. Biasanya cepet banget. Dia tahu orang Manado yang makan, tau nggak? Jadi dagingnya dibawa lama. Biasa cepet. Dia tahu ada Lucky. Lagi daging apa sih mau dibawa? Banyak. Daging unta. Daging unta? Iya. Terus kalau, oh iya. Ini, iya, beneran. Kalau ini daging sapi kan? Ini sapi. Bukan kambing kan? Bukan. Bukan. Ini dia nggak bisa makan kambing. Iya, makanya. Soalnya kambing panas. Iya, setengahnya ya, Bapak. Tak heran ya. Lapar ya. Enak. Nasi. Ini depe saus. Itu kita ambil lebe, makanya torang sama-sama. Iya. Untung bae Alfian nyanda datang. Nasi putih. Makasih. Alfian nda pa makan daging bagini. Oh, iya? Oh, masa? Karena dia cuma suka ikan goreng garo rica, ikan goreng garo rica, kita heran. Setiap mo pesan, dia nda pernah dia mo makang di sini, Gap. Iya. Nggak cocok. Jadi dia makan apa di sini, dang? Permisi. Kita cuma Supermi. Iya. Ini tuh, kasih lihat, kasih lihat. Ih, makin hari makin banyak ini daging. Guys. Ini sirloin garlic ya? Sirloin garlic. Guys, itu daging bawang putih ya, guys. Mbak, airnya belum ya, Mbak? Air? Oh ya, belum ya, Kak? Ya. Tunggu ya, Kak. Aku mau minum. Iya, es, iya, iya. Es teh. Eh, bawa. Jangan begitu, foto, foto. Nana jatan mawolo uti nana. Bae le Alfian nyanda datang, guys. Kalau Alfian datang, Alfian tidak, Alfian lidah-lidah Gorontalo, sayangnya. Dia mau cari, apa ya? Dia itu mau cari, kenapa makin hari makin panas sih? Dia itu di sini cuma mau cari ikan goreng garo rica, kita heran. Setiap mau pesan di Gojek, 1 jam baru mau dapat. Kasihan. Minum ya, minum ya. Kuat makan, Tante Lala. Iya, tunggu, minumnya. Ya, ya udah, ya udah, begitu, Joy. Udah, udah, udah. Udah begitu aja, Mbak. Ini? Iya. Mbak, minta air, Mbak, ya. Panas, pedesan. Iya, baik. Ini ya. Oh, itu airnya tuh. Itu airnya. Ki, sikat, Ki. Ini sirloin daging setengah matang. Lala makan di jam ketiga. Nah, bentuknya kayak apa? Ah, ini. Oh, ya. Oke, kan? Dari tadi, ya, dari tadi. Cukup? Ya, satu, dua, tiga, empat, lima. Ya udah, lima, lima, lima. Cukup. Huh? Ih, puasnya hanya minta 10 juga nggak apa-apa. Eh, kau makan apa kau? Hah? Mas suapin ya. karena cuma tau makan nasi milu kwa. Jang buka-bongkar aib, eh. Pinte. Jang buka-bongkar aib, Nana Wahu. Nasi milu. Kemarin berarti si Dedi Corbuzier nanya bajunya, Tante. Iya, jadi lucu banget tulisannya. Iya, dia, oh, sudah ditayang. Udah. Lucu banget, sama sampai, hah? Hah? Iya, saya, depe tulisan kayak apa ya, bahasa. Kita juga baru tahu sekarang, Tante Lala. Apa, kaus asam lambung katanya, kaus asam lambung. GERD, GERD itu kan bahasa Inggrisnya asam lambung. Enggak, itu cuman ininya dia. Sebenarnya tulisannya itu apa gitu, da. Eh, Deddy Corbuzier aja mengaku ya, itu bagus banget katanya. Ini kan bagus, Kang. Deddy Corbuzier aja mengakui ya, itu tuh bagus banget katanya. Itu dari Itali ya kemarin ya. Ini kayaknya mahal ya, dari Itali ya. Dia nggak tahu ya, hanya 13.000 per piece. Jujur, aduh. Yang Tante La pakai podcast, yang Tante La pakai podcast itu bajunya Hana Gabriela yang 13.000. Diakui ya sama Deddy Corbuzier. Nah, makan ayamnya aja nih. Kagak kita ya. Alfian boleh panggil di tampa-tampa bagini, Nana Wahu. Siapa? Dia ndak suka, ndak bisa makan bagini dia. Belum coba. Belum coba, Tante La. Aduh, ndak bisa. Sedangkan jangankan itu, ada panggil ceke kuah Bugis ni mau. Gaby bilang, "Tante Lala pake tangan jo." Apa ini? Meme, meme. Meme. Ngana tu forok tacucu di idong. Aduh. Tante Lala kan sekarang artis Jakarta, udah nggak bisa pakai tangan dia. Makan, Pak. Biasaan ya. Ya. Makan lagi. Aziz so dapa kolesterol. Habisin yang dulu. Ya. Main lah, main lagi ya. Keingat ta pe anak nih, jatuh dari bagitu, ya Allah. Iya. Meninggal, eh. Meninggal langsung. Terus depe orang tua histeris itu. Wah, bukan histeris lagi. Dia jatuh di bagian mana? Samping rumahnya Mbak Rani. Depan, depan pos 2. Pos 2, samping rumahnya Mbak Rani. Pas samping banget Mbak Rani. Huh, pas habis makan daging kong bagi RS. Itu masih banyak tuh dagingnya. Yang madu, yang madu, Ki, mau dong yang madu. Ayam madu ya? Madu yang mana? Itu ayam madu. Yang mana, Pak? Mau dong. Bukan, bukan. Belakang. Nah, itu. Itu, ini ayam ini. Ini bawang putih. Garlic. Saya nggak bisa makan daging-daging begini. Mentah ini ya, daging mentah ini. Enggak lah. Enggak. Enggak, kalau yang sirloin, iya. Sirloin, ya. Itu sirloin. Yang itu, yang itu. Enggak, bukan mentah, dia lebih ke masaknya sebentar doang. Langsung dari. Makanan Jakarta aneh-aneh sekali ya, sayang. Nah, Tala, ininya nggak masuk ya, komennya. Wah, ada, gila. Gue pakai kacamata dulu. So rupa limbat ini garis konding. Eh, nih, ngambil kang tisu satu kita. Sip, makan dulu ya. Habisin dulu dulu. Bila mana? Dia jam 11 baru boleh OTW, kang. Ke bandara. Jam 11, eh. Berangkat sekarang? Baru ikut ya, sama Brian, ya? Hah? Ikut sama Brian. Tadi malam tetako ini. Apa? Dia dapat kita disuruh. Itu yang kita jaga. Nda ada, kita mo ba podcast, kong ini barang mas ada se titip pa dia. Ada pegang barang mas cuma bagini dia. So tako. Harusnya lu bawa ke gue. Gue simpan, tau nggak? Aduh. Makanya dong tanya-tanya kemarin. Saya cuma begini, "Oh iya, Bang, iya." Oh, oke. Ini dia mau. Dia pakai, emang apa? Ayo. Tak kira dia pun di sini juga tetap ketemu sama artis-artis. Ya tergantung kita bergaulnya di mana. Iya. Ya oke guys, ini Tante La mo bacerita dulu, eh. Di sini Tante La bersama torang pe big boss yang pemegang, apa? Saya bacerita dulu. Pemegang, kase pemegang, pemegang Hutu ya, saya nggak pemegang Hutu ya, pemegang Hutu. Ya. Di sini Tante La bersama big boss, tangan pertama dari Balsegel Singapura ya, yaitu paket 13.000 per pieces, 13.000 per pieces. Saya kasih air. Pas ini boleh mau. Ya, ringan kali ya. Iya, ya. Setengah mati. Siapa suka warna bagini? Kasih bagini jo. Nah. Eh, kelihatan engke. Engke bacerita juga dulu, ke. Guys, jadi buat kalian yang mau order baju 13.000 per piece, langsung kepoin aja Facebook Hana Gabriela ya. Dan jangan lupa Instagram dan TikTok, yaitu Via Store. Ih, pesan nasi yang anak pelimbat ke cuma ngana. Guys, kita sekarang lagi makan. Eh, tapi tau nggak guys, tadi kita di sini banyak banget tau nggak yang minta foto sama Tante Lala. Iya dong. Ternyata sampai pelayannya aja di sini minta foto, guys. Keren, keren. Tante Lala terkenal di seluruh dunia. Amin, alhamdulillah, amin. Amin. Guys, jangan lupa nonton podcastnya Deddy Corbuzier. Di situ ada bajunya Via Store. 13.000 yang diakui sama Deddy Corbuzier, diakui sama Deddy Corbuzier. Ini mahal ya, kayaknya ini dari Itali deh. Karena tulisannya itu yang bikin lucu banget. Itu kan yang bikin ini di apa, di TikTok. Tante Lala sendiri, dia yang podcast, dia yang belum nonton, guys. Iyo, kita nyanda belum nonton di podcastnya Bang Deddy. Ngana ada nonton sampai habis? Iyalah. Bukan sampai habis, guys. Guys, buat kalian yang mau beli, nyanda masuk. Iya, entar. Oh, begitu, eh. Tunggu, guys. Komentar nda masuk, eh. Mau ulang jo, eh. Oke, guys, Tante La ulangi lagi, ya.